Hello Mising agam, appíng kolok ainé rokomon, nolu appíng aila dupai, ngosin aila dung. Nolu kindungai bopé ngo Do:mu Suk so rag practice ila dung émna. So, édémíng silo ngolu Maharag dok final practice dém nolu ngo léngkan pomna madu. Appíngé video dém last ko kati dula. Odokké supak oying kadubong, sé kato, appíng molík takbo, odokké supak sé oying kayebong. Ngolu okko okkom kaye édém sé léngkan biyé. Nolu kato ngolu ongo dém. Odokké lamku ala sompa pura dung, sompa kokkina, sé ongo sém ka. Ngolu darab tangela, soba ngolu oying apin ingko soba gídagbong, odokké sata tinggela, apin oying gel dogel ako, gísang gekulo, ujula sukgel ako, ajok tungge practice idage bong, ako yumai ako, gíang gekulo ako, oying apin yudagbong, dogel pagel ako, yukabo gídagbong. সেইটোৱে আৰু। Édémíng nolu kapé kapé ngolu dudagji, kapé kapé dodagji, odokké kapé kapé practice idagji, nolu mappu dém ngo léngkan biyé, nolu video dém skip mapé kalu dé. Promila বাইদেউ, mami, mami, Romita lola. কিবা এটা কোৱা। হা, lutobong. Lutobo. Appíng rakang bilang lutobo. Lukinma ké? Na, na, agomé lukinma. Nolu among ko serial agom, agom gogoy kamnam ko tala dudak, agom lukinma. Bík dubbing dé moino pa lukinma. Alright. Yurkin dak sin. Oh, yurkin dak, kintu agom lukinma. Lukinma. Wow, lukinma, sinlo kintu, sinlo dudo sutai. Sek dale agom lukinma ké. Oh! Coba tu katai. Til kare, til kare pa moda. Til pendel le. Bote kama bo, age geram bo. Dekho bo taro moda. Ngosin pura excited ladung. Lomna ato na pang. Hi, Priyanka bai. Hello. Okkom idun? Dé oyingé. Ongo kamané? Kono ongo dém kabegé maso. Ongo dé idé. Kébé lesun lesun. Sompa mai padun. এইটো মোৰ ষ্টাইলত আৰু। অ, হয় নেকি? উপায় নাই। উপায় নাই। Sé Promila bai, apni kon dai sera na katru na. Nah, ini pakai kira dong. Ini, ini, ini. Mami lebih, mami lebih bilang ko. Sama lu gitu. Oh, dia betul. বাইদেউ, হৈছেনে? DK sir? Yes. কি বনাই আছে? Ngo Nandaloi aru Kongsaloi dok drawing ko moldung. Silo mopai. Aru ipanam dura ne? Mopanam dek dura. Silo ngolu okai Kongsaloi dém Nandaloi dém mopai. Drawing baki. Oh, aida, aida. Tera drawing dé. Oh. Drawing idung sir. Tone sir kai? Oh. Okkom idun? Ganok thalla dung. Oh. Kapé aidun? Aidung, aidung, aidung. Iya. Bansi munma bone? Oh. Bansi munma bone? Munma, munma. Oh. Atu rest gel, apin sapin dogela. Moi mo tatto ayo, ekdom asina wangkang dé. Lok bansi munnam talla. Dé.